Sanjay Jagatsing, bon apremidi. Bon apremidi, Jimmy. Ou enn analis finansie, e sa semenn la, leregar pou tourne ver le minis des Finances an rezon di bidze 2011 ke Pravind Jugnauth pou prezante a Lasanble se vandredi. Wi. Eski azordi li dispoz d'enn marz de manev sifizan pou realiz so bidze 2011? Mo panse li ena enn tre gran marz de manev pou larezon bien sinp ki, ler ti ogmant VAT, ti sort 10%, ti vinn 15%, ti fer sa pou mont lekol. E la, nepli ena okenn lekol pou monte. Donk, tou sa kas ki li pe ramase lor VAT la, li ti kapav fer boukou kiksoz ek sa. Me kanmem, ou kone ki seki zot pe dir, ki ena bann difikilte an rezon de la konzonktir ekonomik e sirtou ena bann promes elektoral ki Pravind Jugnauth finn tenir sa lane la. Eski li posib respekte sa bann langazman la? Premierman, sa zistwar konzonktir ekonomik la, se enn gran joke, parski, ou kone, lemond inn gagn kriz ekonomik an 2008. Nou isi, avek le politik de Rama Sithanen ek de Ali Mansoor, zot ti fini met laklas mwayenn ek bann dimoun pov dan resesion depi an 2006. Zot inn dir fer 2 an sakrifis, apre pou korek. Si mo pa tronp mwa, pa zis 2 an inn arive la, inn ariv 4 an, ek lekonomi mondial sa lane la pe krwat pli rapidman ki lekonomi morisienn, 4.6 kont 4.1%. Ou kone, ou pa kapav kasiet ou bann betiz ekonomik, ou met sa lor ledo konzonktir ekonomik. Mo poz ou de trwa ti kestion. Pri petrol Moris pe fer koumadir pri lor marse internasional, 150 dolar. Eski sa ena ki relasion ek pri petrol deor oubien pa kone ki pe arive isi, ki pe fer nou pey sa pri petrol extrememan ser e depi siper boukou lontan? Ou kone ki pri 50 dolar deor, nou pey 150 dolar isi, ki li 150 dolar, koumadir toultan nou pe pey 150 dolar. Donk, mwa, mo panse, bann fakter extern la, se pa le veritab problem a Moris. Le veritab problem ki nou pe gagne, se ki le swadizan reform de Sithanen e de Mansoor, zot finn eswe lamantableman. Gete mo explik ou, lontan, zot inn dir koumsa, an 2005, nou bes linpo, nou pou gagn enn krwasans robis. Ok? Zot inn diminie linpo par 50%, me to de krwasans ki zot inn gagne, li parey kouma ti pe gagne ler linpo ti de fwa pli elve ki li ete. E sa pena nanye a fer avek konzonktir internasional, sa plito a fer avek bann politik ki zot inn met an plas an 2005. Si ou sanz sa bann politik ki bann la pe fer, pe vini depi 2005, me nou pei pou sanze di zour o landime. Me kanmem, la, ler ou mazine ki Ali Mansoor li ankor azordi sekreter finansie, eski se enn gro andikap pou Pravind Jugnauth, parski nou finn trouv bann lartik dan lagazet kot Ali Mansoor pa dakor avek Pravind Jugnauth lor lapolitik sosial, par exanp? Ou kone, Ali Mansoor, mo pa rapel nou'nn met li premie minis, oubien nou'nn nom li minis de finans. Ok? Li'nn vini ek bann politik ek so kamarad lekol, se pa kamarad liniversite, zot inn eswe lamantableman. Ok? Nou kapav koze pandan enn semenn, nou explik ou kouma bann la inn fannal. Donk, Ali Mansoor, nou pa konn li, nou pa'nn vot li, nou'nn vot Ramgoolam, Ramgoolam inn dir li pe larg Sithanen, e se tou seki Ramgoolam bizin fer, li bizin sanz so politik ekonomik. Sinon, mo panse li bizin disoud parlman, nou real vote toutswit. Kanmem, lor kestion koezion sosial, bann sindikalis pe demande mem tretman pou travayer sekter piblik ek mem tretman pou travayer sekter prive. Ki ou lopinion lor sa problem la? Jimmy, sa mo trouv sa koumadir, eski se enn topik ki bizin vinn lor latab sa? Oubien nou bizin gete, se pa kouma pou rezoud konzestion routier, se pa nou pou met delo dan nou rezervwar pou aret gagn koupir. Ou kone Ramgoolam premie minis depi 10 an. Me bann problem ki ti ena ler li ti fek vinn premie minis, se aster enn pake ankor lamem. Eski ou panse ki sa bidze la pou ena enn gou de lakriz ekonomik mondial? Eski bann la pou refizie deryer lakriz ekonomik mondial dan sa bidze la, mem si ou pe dir ki konjonktir la ti enn lot alepok e ki mintnan li pa seki li ete? Mo panse fode pa ena gou kriz deor, parski deor sitiasion inn ameliore teribleman. Ou kone tou sa bann zistwar ki'nn rakonte, sipa trip sok, sipa bumper crop, sipa ki zistwar, tousala. Apre, zot dir kriz mondial, kriz isi, kriz laba. Nou, nou'nn pas kriz. Nou ti dan kriz avan ki lekonomi mondial pas dan kriz. Letan bann la pas dan kriz, nou dan kriz. Letan bann la sot dan kriz, nou dan kriz ankor. Anfet, nou pa dan okenn espes de kriz. Le problem, se ki labes dinpo ki Sithanen ek Mansour inn fer, sa inn fer an sort ki inn met bann finans piblik dan enn sitiasion tre preker. Akoz samem, Ali Mansour inn vinn ek so plan, li dir koumsa, be nou pou friz 2700 anplwa bann fonksioner. Ek si pou kontigne dan sa direksion la, politikman, se sir ki Ramgoolam li pou gagn so 60-0 lot kou. E mo panse fode pa nou atann lot eleksion, si Ramgoolam pa pou sanz politik ekonomik, ki li'nn dir nou li pou sanze, me mo panse li bizin disoud parlman, nou revote toutswit. Me la, ou pe kritike, ou pe donn ou lopinion, ou pe analiz sa dan enn sertenn fason. Wi. Si ou mem ou ti ena pou trap pwalon la zordi, Misie Sanjay Jagatsing, antan ki analis finansie, kouma ou ti pou fer, ki bann mezir ou ti pou mete vandredi, ki ou ti pou anons lapopilasion vandredi, antan ki minis de finans, si zame nou ti fer ou trap pwalon la ou mem? Ou kone sa bann zistwar pwalon la, sa nou fatige tande. Wi. Seki arive, se ki, mwa, seki mo ti pou fer, si mo ti dan plas Pravind Jugnauth, kouma dayer mo'nn dir dan lagazet, pa aster la ki mo ti pou prezant bidze, mo ti pou prezant enn bidze lafin me. Ok? Seki mo ti pou fer imediatman, mo ti pou tir tax lor lintere, mo ti pou cancel NRPT, mo ti pou fer TSC vinn kado. Apre, lerla mo pou koumans travay ek mo bann kolaborater pou gete kouma nou rezoud bann problem dipei enn apre lot. Par exanp, ranz enn rezervwar. Komie koute sa enn rezervwar, Jimmy? E komie letan pran pou ranze? Apre, mo ti pou gete, mo fer enn manier, mo met kas lor, par exanp, pou met bonbis lor sime, sipa nou met enn soz, enn mass transit alternative. Lot zafer ki mo ti pou fer, ek sa, Pravind Jugnauth pa pou ena swa pou li fer sa vandredi, li pou bizin reogmant tax, me pa TVA, li pou bizin taxe bann dimoun ki pli ena lemwayin pou pey tax, pou reekilibre, apre pou nou rezoud bann problem dipei. Donk, mwa, mo ti pou fer sa bann zafer la, mo pa ti pou vinn asize, sipa fer enn ti devwar, apel sa ERCP, apre vinn dir pwalon, so, sipa marz de manev feb. Ki tretman ti pou akord bann labank, bann labank ki pe fer de miliar de roupi de profi dan ou bidze ki si ou ti ena pou prezante vandredi? E mo ena linpresion, kouma dir, ou pe dir mwa prezant bidze lor radio la. Mwa, mo anvi ou prezant li. Non, ou kone ki sa. Si ou remont linpo, Jimmy, se enn kestion dekilib. Gouvernman bizin kas pou rezoud problem, ok? Sithanen ti bes tax ek so kamarad Mansour, zot dir ou nou pou gagn le nirvana ekonomik. Pa finn gagne. To krwasans de Fédération 2 an 2000 a 2005, sete 4,3%. To de krwasans mwayin, Sithanen, Mansour, Ramgoolam, Andrew Scott, 4,4%. Zis 0,1%, be ou'nn bes tax par 50%, ou krwasans inn ogmant zis 0,1%, be kan, si ou pa pou gagn problem, apre ou pa pou ena kas pou rezoud problem. Be kan ou pa pou gagn problem? Donk, si bann labank, get sa, pa zis get bann labank. Mwa, mo pe dir ou tax li tro ba, pou bizin remont tax, ek pou bizin remont tax bann dimoun ki kapav peye. Apre, corporate tax, probableman pou bizin remonte. Me se enn exersis pou gete, ou kone, ou bizin gete komie kas ou bizin pou regle bann problem dipei, lor sipa 5 an, lor sipa 3 an. Apre, ou fixe ou taxasion an konsekans. Se sir ki sa flat tax ki Sithanen ek Mansour inn mete la, se sa ki pe koz problem, parski tax la tro ba, apre zame nou pa'nn gagn krwasans robis. Sanjay Jagatsing, merci beaucoup pour cet entretien. Mersi, Jimmy.